belai hambai ang tini belai tongthokjak tini 9 hal Asrambari TDC constituency ni Asrambari village committee ni 169 family ni 516 butar BJP tei CPIM party yakaroi sini tipramoth phaisok paikya ang tini baithang bubagrani khoroksa sengkragungai tei mo 9 halal Asrambari ni MDC ngoi ang tin borok no lamsogo belai hambai ang tini borok no mane belai khatung khaja tamni kai thanai je sini TDC ni election no mo bisiwo খুব কম ভোট মাখা তিপ্রামথা তিনি নিয়াগুলো তিনি যে ফ্যামিলি ফাইকা নি ফ্যামিলি নিয়াগুলো ফাইনাল ভিলেজ কমিটি নি যে ইলেকশন जों खायो मो आश्रामबारि बिसिओ जों आनकन्टेस्टेड जों कप्लायनाय हिनै तिनि आं खायो आबन बागै जे फाइनाल रंनो बेलाय के हामबाय मारिखा मो जर तंसानि न बरक याप्रि सेमानि बागै बरक बुजिखा बरक बाय कक साइ साइमाखा BJP पार्टी खाइबो बरक सावो কোনো লাভ করিখা CPIM হাই পার্টি খাইব কোনো লাভ করিখা কারণ হংকাই 2021 বো মো আশ্রামবাড়ি হালিও তিপ্রামথা কপ্লাইঙ্গো 2023 বো তিপ্রামথা কপ্লাইঙ্গো হাই ন হাই 2026 বো তিপ্রামথা কপ্লাইংখা আমো হিনই বড় বুজিখা যে जों BJP এই CPIM পার্টি ও তঙ্গৈ কোনো লাভ করিখা হিনই সাও আবন বাগৈ বড় তিনি চিনি বুবাগ্রানি থানচানি মারিও এই তিপ্রামথা বদল ফাইহা পাইকা আবন বাগৈ belai hambai mario belai lamsogo tipramothani pokko theke tipramothani ingoi te ang sakbai thani ingoi je phaine rangno ang belai hamjagoi bono lamsogo gaite ani logi tongo chini khwai zonal development committee ni chairman chini borom gana ata bisu chini khwai TWF ni district president chini borom gana jung madam binamala tei chini mo amsayo je tinini je joining soba je khlaijangmani abo keboya sini borom ganang sini mama ojit bini tuidolmani bising tuino kini mo joining sobangka abon bagai bono belai ke hambai mario tei abon sana musungo tabugo je TDC area o tongoi je kubuni party bodol khai tongnai rok ang bong thani konjani musungo norok saimano sini TDC area o जों tamni bagai fight khlailai tong tamni bagai choba khlailai tong abo o choba ni khorang tisai mane ekmatro phang gai tipramo bodol no National Party High Party o tongai जों कुन दिनो चिनि ADC area development खानन बागै जों कक साइमिया आबन बागै ताक बसिनि थानसान मारियो फायाको चिन तिप्रामथा बदलो फायाको आं बंग न कोयानि मुसुंगो जरा ताक बतंखो फाइदि जों पालबाक साkai चिनि ADC area नि जे मानथाय चिनि तिप्रासानि मानथाय आबनो पालkai सालायै दाक्तिनो तुबलायनाय नै आं कक सानन मुसुंगो आसुक साइनो जतन हामबाय खुलुमबाय।